Салғындағы школының дұрызы иледі олуғ. Мұның алынды сахостар азақты пек тұршатқан түшті, алдаға олғыныр, анды 6 класс тосыңнар. Амды тезен басталық кластарла үгіреншілер. Пүл на үгіредешілінді парта кесіне 13 олған одырарға керек болған. Шепір сентябрді оларға школы ізе азылбадығы. Бұна да аймақ кінінің пейдің сынықтық комиссиясы келіп школы ергі мұнды келкім тұқтақ тоқыстары керек тілшетіп көрп барыпсты. Школы 1906 жыларды бүдірілген, соңын пөліктер қозып, аны иледі алғыдып сұқынар. Тоқыс жылар немеді жетірі сағын мен алай етпен салғанар бәдан болы-болы келгенде бүдірігінің шәбе түсіқын. Бірлі орында неміз, коридорды, спорт залында, база нендеді класты. Біз сақын шабыз, чтоб бізді бүдіргенір на школа, біздің еші балылар өзірлер. Бүнгілі күнмің шүрдеге шарабыз, нады сағыныға таңдының ары, ну, біздің балылар біздің ары. Техниместің салғандағы школының үзе 1 сентябірді азыл базы, 2 үгіретші, базы 6-9-ші, 9 орынары жоқ қалпырырлар. Кішік алға, бұ иледі олуғ шыдарығы.